Mereka diminta untuk memadamkan lahar Gunung Tangkuban Perahu. Sesiapa yang berjaya, maka akan dikahwinkan dengan puterinya Sekar. Kisah asal-usul kota Bandung berawal dari Sungai Citarum, iaitu sungai yang terdapat di Bandung. Dahulu kala, ada seorang yang sakti bernama Empu Wisesa. Beliau mempunyai anak perempuan yang bernama Sekar. Empu Wisesa juga memiliki dua orang anak murid bernama Wira dan Jaka. Kedua-dua muridnya dijumpai semasa Empu Wisesa mengunjungi desa yang terkena lahar letusan Gunung Tangkuban Perahu. Kala itu, ia menemukan dua orang bayi yang orang tuanya sudah meninggal dunia. Lalu, ia pun menjaganya. Di saat membesarkan Wira dan Jaka, Empu Wisesa juga mengajarkan mereka dengan ilmu seni mempertahankan diri serta kearifan kehidupan pada kedua muridnya itu. Namun, kedua muridnya itu memiliki sifat yang sangat berbeza. Di mana, Wira mempunyai peribadi yang rajin. Meskipun tidak diawasi, dia tetap giat berlatih mempelajari seni bela diri. Sedangkan, Jaka tidak akan berlatih jikalau tidak diawasi Empu Wisesa. Pada suatu hari, Jaka meminta untuk berbincang sesuatu dengan gurunya. Ternyata, Jaka ingin melamar anak Empu Wisesa. Empu Wisesa menyetujui serta menyampaikan lamaran tersebut pada Sekar, anaknya. Namun, Sekar hanya ingin menikah dengan Wira. Sekar juga mengatakan pada ayahnya mengapa tidak menanyakan pada dirinya sebelum menyetujui lamaran Jaka. Empu Wisesa berjalan keluar rumah sambil berfikir untuk mencari jalan keluar. Tiba-tiba dari kejauhan, ia melihat lahar Gunung Tangkuban Perahu masih menyala-nyala. Lalu, Empu Wisesa mendapatkan satu idea untuk menyelesaikan masalah yang tengah dihadapinya. Pada keesokan harinya, Empu Wisesa menyampaikan suatu pesan pada Wira dan Jaka. Keduanya tidak boleh membantah pesan itu. Mereka diminta untuk memadamkan lahar Gunung Tangkuban Perahu. Sesiapa yang berjaya, maka akan dikahwinkan dengan puterinya Sekar. Dengan ujian tersebut, Jaka berfikir bahawa perkara tersebut tidak masuk akal. Namun, Wira berfikir sebaliknya bahawa api boleh dipadamkan dengan air. Pada masa yang sama, Wira terus bergegas dan mencari sumber air dalam jumlah besar. Akhirnya Wira menemukan sumber air di Sungai Citarum, di mana Wira terus membuat aliran lahar Gunung Tangkuban Perahu berada di takungan yang agak rendah. Lalu, Wira menggunakan ilmu yang dimilikinya untuk meruntuhkan bukit yang terdapat di Sungai Citarum. Maka, air yang tidak terbendung tersebut pun meluap dan mengalir menuju ke takungan lahar Gunung Tangkuban Perahu. Alhasil, takungan lahar itu pun berubah menjadi danau yang luas dan dikenali dengan nama Danau Bendung kerana berasal dari Sungai Citarum yang dibendung. Akhirnya, Wira pun dapat menikah dengan Sekar. Ini kerana Wira berjaya menempuhi ujian yang diberikan oleh gurunya Empu Wisesa. Hal ini kerana, berkat daripada sikapnya yang tidak mudah menyerah serta menggunakan akalnya untuk memaksimalkan ilmu yang dimilikinya. Semakin lama, danau bendung itu mengering maka semakin subur lelahan di situ. Disebabkan wilayahnya yang luas, maka Wira dan Sekar serta seluruh warga desa pun berpindah ke danau bendung yang telah mengering itu. Mereka pun lalu membangunkan sawah dan ladang hingga mendapatkan panen yang berlimpah luah. Pada ketika itu, Wira pun diangkat menjadi pemimpin. Daerah dan bekas danau itu lama kelamaan disebut dengan nama Bandung.